Žune A dobro, nije to kući, stasno. turisne nešto. Što kurac iskoči do... Halo, halo, Slušaj. pogledaj Brina! Ojicu, brate, oni čekaju da se puciju, brate. Can you find Znaš ti me? onaj oči, daj. Hello? A? Ajde vozi ti, pošto sam ja malo... Ja moram sad da kvitam. Ajde, Pusti malo, te ću pusti mu, obići. plaši ga. Jel imaš ti sveza ovaj? Plaši ga. O, imam, sad ću ga kući stvarno. Imaš u kući tamo kod nas. svetiti, tamo imaš još Dobro, jedan. imam. Da. Slagan. Ništa, hvala, vidimo se. Ajde, ajde. Plaši ga. Na biti Žune kući, turisne nešto. Što kurac iskoči do... Čekaj be malo Milojicu, brate, oni čekaju da se puciju, brate. Čekaj, Milojić, sad htjeli da me klepe, čekaj. Prema maze, pun gas. Nemojte vi ništa, ej. GSF. Ne, Pustimo prvo ne, ljudi, sukovi. ako vas tu zaustavaju, vi ste u kurču. Sad ću ovo malo da pustim. Pusti pa da kad... Halo, halo, Slušaj. pogledaj Brina! A ništa. Čujem se, pogledaj na Mega Mall, onaj crni auto tamo, mo desno. Pidi pored nas, prošao Pidi. Važi Đuru, važi Đuru. GSF Ide, gdje smenu, se čulica? Ne. proletite. Dajte, brate, nešto mi je izletelo, kad nekome bejta, nekome... Ljudi trolaju nas. Znate koliko nas trolaju? Samo to na mislim u drugom gradu kad ono skijer izleti. Brate, to nama isto izletelo. Ovaj King Zlatan je glupa, ne zna namesti to, ne znam, nije me... Ovo ide ban za ovo. Ovo ide ban, ne time out, burazeru. Ide ovo. Tu je desno lik, znaš. Ček da mu kažem, tu je ovaj za klip. Alo, ja kažem Pidi Kako? digni ruke, Nešto on bar. on pođi napred. Da ga plašim, a? Da. Kakav te... Dok vozi. Ali kaže lik, ali ne Šta šalje ovaj King Zlatan, druže? Ćao, i ti si čao. Ali je zanimljivo to sahrana, jeboga kurac. Druže, pozvori nekog kjer udariti u bateru zbog njega, jeboga. Kako mi se auto pokrenim ljupa, pora, idemo da menimo auto. vrti krug. A dobro.